Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n letnin, 7 nuvember 2022, akken ad d-nawi kra isallen, isallen ineggura, akken nwulef, nettawi-d taḥawact mkul ass, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, d wagi d le principe, ttɛawadeɣ-t-id daymen, di tiliẓri, sur le web, umi qqaren Kabylie News Télévision, i d-innulfan deg useggas n 2009, acḥal iseggasen ayagi i tura, newwi-d les vidéos, neḥḍer les événements, dagi di tmurt n Leqbayel, même di Lezzayer tamaneɣt, di Bgayet, aṭas n leqdicat i nettabaɛ, i netbeɛ. Tura akka nestabilizi, nettabaɛ ladɣa tineggura-yakini, nettabaɛ aṭas tarbaɛt n la JSK. Wakini, c'est une petite présentation i wid ara d-ikecmen i tikkelt tamezwarut, imahat ar les vidéos-yakini i yettuɣalen d les vidéos imi ara ifak srid-agi, imi ara ifak le direct. Donc, voilà, nuɣal-d ass-akini bac ad d-nawi diɣenni isallen ineggura. D acu i ara d-nawi? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef lexsara i d-yellan sɣur la JSK zdat Lmuludya n Lezzayer, yiwen iswi ɣer ulac. Mačči imi texṣer kan zdat Lmuludya, imi d lexsara tis xemsa, d timlilit tis xemsa ɣef tmanya temliliyin, texṣer xemsa temliliyin terbaɛt n la JSK, d ayen yettxewwifen, i yessekren lxuf, aqelleq di les supporters n la JSK, akken bɣun ilin, tqellqen, nnan-ak lḥala-yakini ur tessefraḥ ara. D acu kan, ad d-nini aṭas n wid i d-yettaken akka amek ilaq ara d-tili, amek ara tbeddel, amek ara d-tuɣal la JSK, kul yiwen yesɛa ṛṛay-is, bḍan tiktiwin, bḍan les idées, bḍan les hypothèses de sortie, amek ara teḥlu la JSK i ikecmen di lḥala-yakini, yir lḥala-yakini. Donc, ad d-nini kan, llan wid d-yeqqaren yeccarjin aṭas la direction n la JSK, nnan d nutni i d ssebba lexsarat-akini, d nutni ur syiren ara, ur jirin ara tilufa akken ilaq di lfayda n la JSK. Llan wid i d-yeqqaren ilaq ad ruḥen, bla ma fkan-d une solution. Llan wid i d-yeṭṭalaben bac ad d-tuɣal tnemhalt iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Llan wid yeqqaren la, ur nuḥwaǧ la tanemhalt-agi, ur nuḥwaǧ tin iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Donc, wigi ṭṭalaben, ilaq ad d-tili, ilaq les supporters ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-awin, ad d-fken takebbanit n ddewla ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK, yuḥwaǧen aṭas n tedrimt bac ad taẓ ar zdat, u tettekki-d diɣenni di les compétitions africaines, donc tuḥwaǧ, tettmettil, tettak-d udem n tmurt n Lezzayer. Donc, llan wid yeṭṭalaben akkagi, meɛna amek diɣenni tarbaɛt tamezwarut tesɛa une société, la SSPA, i tt-yettṣeyyiren, i ikesben la société, d nettat i yesɛan, amek i s-qqaren, tisura deg ufus-is. Donc, amek ara d-yili waya? Ur d-fkan ara les solutions amek ara d-yili waya. Nekni newwi-d akkagi, newwi-d, nemḥed des hypothèses, axaṭer ilaq imdanen ad fehmen belli tura tarbaɛt n la JSK, akken yebɣu yili lḥal, tesɛa yiwet la société qqaren-as SSPA JSK, d nettat iwumi yefka lqanun bac ad tt-isselḥu, bac ad tesselḥu tarbaɛt akini n la JSK. La SSPA yakini tesɛa des actionnaires, d les actionnaires-nni i d-yefkan tadrimt tamezwarut isi kul yiwen yuɣ les actions bac xedmen raselmal, raselmal-nni isi i telḥa iseggasen imezwura la JSK, donc deg raselmal-nni i d-tekkes, en même temps trebbeḥ-d, en même temps trebbeḥ-d les droits de télévision, les sponsoring, et cetera. Tesselḥa akkenni armi d-tewweḍ ar tura. D acu i taggara-yakini d ṭṭlaba i yulin aṭas ɣef uɛrur n la JSK, d ayen yeǧǧan la SSPA-yakini am akkenni tesɛa les conséquences, ṭṭlaba-yakini tesɛa les conséquences. Acu ɣef les conséquences? Tesɛa les conséquences ɣef les joueurs. Les joueurs mu ttwaxellṣen ara, d aɣbel ameqqran. Axaṭer umbeɛd un joueur mu yettwaxelleṣ ara ad iṣber ccher, cehrayen, 3 cchur, 4 cchur, 5 cchur, 6 cchur ur yettwaxelleṣ ara. Ur tezmireḍ ara ad as-tkecmeḍ deg iqejjiren-is bac ad yelɛeb akken yebɣa, donc, akken tebɣiḍ. Donc, ad yefcel. Donc, d wiki gar iɣeblan i d-ittilin akka tura, d ayakini, rnu-yas diɣenni, llan wid i d-yennan, ayakini tura, deg mi d-tewweḍ la nouvelle direction diɣenni, nnan-ak wwin-d imyuraren, ḍemɛen ad d-awin kra d ajdid, taggara d nutni imahat i d ayennat, i d le boulet i terfed la JSK, ttwaxellaṣen bien, enfin, sur le papier, parce que llan wid ur ttwaxellaṣen ara, neɣ ttalsen i terbaɛt la JSK. Donc, c'est un problème. Ar tura, ur d-fkan ara udem i iḍemɛen aṭas yimsebɣiyen, ur d-fkan ara udem lɛali bac la JSK ad taẓ ar zdat, mačči kan ur d-fkan ara udem, tura yella yekcem lxuf, irkeb lxuf i les supporters n la JSK, amek ar wanda tetteddu terbaɛt iḥemmlen di temẓi, di kul mkan. Donc, voilà, donc, tikini akk d timsal i yettezzin akka i tura di les réseaux sociaux, kul yiwen d acu i d-yeqqar. D acu, il n'y a pas de proposition concrète. Ulac une proposition concrète. D acu kan, akka wen-id-nniɣ, c'est une société. La société, ticki ur tezmir ara ad tqabel tilufa, d acu i d-iḍerrun? Tetteddu ad tefles. Imi ara tefles mbeɛd, tamsalt, le bilan, il est déposé ar la justice. La justice, mu d-tufa ara repreneur i la société-nni, en raison de son importance, ad texdem la liquidation, ad tlikidi la société-nni. D acu, tarbaɛt la JSK daymen ad teqqim, ur tettruḥ ara complètement, d acu, ad tṣub ɣer le niveau, ad s-iruḥ le niveau de professionnel, ur tesɛi ara takebbanit. Mais pour éviter ça, d acu ilaqen? Llan wid yeqqaren, llan wid yebɣan tanemhalt iɛeddan ad d-tuɣal, ad d-tawi idrimen, tewɛed ad d-tawi, u ad frun timsal, et cetera. Llan wid yeqqaren, les promesses iwulfen llant-d uqbel, llant-d même de la direction actuelle, nnan-d ad d-awin idrimen, taggara ur ssawḍen ara ad qablen. Donc, lḥel-akini ur wamit ara. Donc, d acu lḥel nniḍen? Une société nationale. Llan wid yeqqaren la société nationale ur twulem ara la JSK. Donc, amek ara tefru tura temsalt-akini? Donc, tetteddu automatiquement, ma tkemmel akkagi, ma ulac une société nationale, ma ulac une proposition vraiment concrète bac ad tuɣal la JSK ɣer ubrid, imi bḍan diɣenni les supporters, bḍan les supporters, akka wen-id-qqareɣ les hypothèses akini, bḍan les supporters, d waki i d aɣbel diɣenni ameqqran i tesɛa la JSK. Donc, amek akkit tifrat akini? Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ula d kunwi. D acu kan, ad d-nini, win yebɣan ad d-yessiwel, ilaq ad d-yessiwel s ttawil n Viber, ad d-yexdem un appel vidéo, ad d-yini ṛṛay-is s tin n leɛqel, wala ad yekki yid-neɣ. S tilifun, c'est pas la peine ad d-tessiwlem, ça me dérange, mi ara d-tessawalem akka s tilifun, ça me dérange, il vaut mieux appeler par Viber à 07 72 13 88 88, akka t-id-tettwalim dagi. Ma tebɣam ad d-tekkim, mulac nekkni ad d-nawi kan d acu i nwala. Donc, ad nuɣal tura ɣer la dernière fois, wwiɣ-awen-id awal, personnellement, nniɣ-awen, ma tkemmel akkagi, automatiquement, la JSK, la société la JSK, ur tezmir ara ad tkemmel akkagi. Tura, llan wid i d-yeqqaren ilaq l'augmentation du capital. Llan wid yeqqaren ilaq l'ouverture du capital. D acu lferq gar-asen? L'augmentation du capital, c'est interne à la société, c'est-à-dire llan les actionnaires daxel la société, ad d-fken, ad d-rnun idrimen ar le capital, ad ssalin le capital, ad ilin yidrimen. Est-ce que les actionnaires yellan akka di la JSK tura wejden bac ad xedmen l'augmentation du capital akini? Llan wid yeqqaren tella yiwet tama, surtout l'ancienne direction, ɣef uqerruy Crif Mellal, qqaren, ṭalaben, xedmut-aɣ l'augmentation du capital, ad d-nawi idrimen. D acu kan, di l'augmentation du capital akini, llan wid ad bɣun idrimen i yettwaṣerfen déjà di la JSK, widak-nni ay yuɣalen d les actions. Ça veut dire, ma d widak-nni, ur d-trebbeḥ ara la JSK idrimen, de l'argent frais, akken qqaren akkenni. Ad teqqim kan toujours le même niveau, d acu, ṭṭlaba-nni ad tekkes, ad tuɣal d les actions i wid yettalsen i terbaɛt n la JSK. Tella la solution nniḍen, c'est l'ouverture du capital. Donc, l'augmentation du capital, ça concerne uniquement les actionnaires i yellan daxel n la société. L'augmentation, c'est l'augmentation du capital. L'ouverture du capital, d aftaḥ le capital, ad d-rnun, ad d-ruḥen wiyiḍ. Ad d-ruḥen wiyiḍ, ad aɣen les actions, ad kecmen di tkebbanit, di tkebbanit akini, la SSPA. Est-ce que ayakini yezmer ad d-yeḍru? Amek ara d-yeḍru? C'est une procédure d taɣezzfant, nenna-t-id déjà uqbel, c'est une procédure d taɣezzfant, anda ad tṭewwel, imi ara tṭewwel lweqt ideg tarbaɛt n la JSK tuḥwaǧ idrimen, nesla-yas i Yazid Yarican d acu i d-yewwi ɣef wayakini, yenna-d belli lḥala mačči d kra, ur yessaweḍ ara weḥd-s ad iqabel tilufa. Donc, d wakini i d iɣeblan tura akka n la JSK. Mais ad nuɣal tura sur le plan sportif. Sur le plan sportif, lḥala n la JSK attan diri-tt, diri-tt nezzeh, akk les observateurs nnan-t-id, nnan-d belli lḥala-yakini diri-tt. Donc, tamezwarut, aṭas n wid i d-yewten di le mercato i texdem la direction n la JSK, nnan-d ur d-wwin ara imyuraren, imyuraren i d-wwin, finalement ur sferḥen ara la JSK. Tura amek ara xedmen? Est-ce que ad sen-serrḥen? Ur sen-ttserriḥen ara. Llan wid yeṭṭalaben kra n yismawen ad ruḥen. Ur ilaq ara ad qqimen i la JSK, axaṭer d iɣeblan i d-ttawin aṭas i terbaɛt, ula plus rnu lexlaṣ ameqqran, ula ayen lɛali. Donc, axir ad ruḥen bac ad d-awin wiyiḍ. Llan wid yeqqaren tura kan yebda championnat, c'est vrai, la 10e journée, d acu mazal, mazal lxir ar zdat, yezmer lḥal, akken t-id-yenna ula d Yazid Yarican di la déclaration-ines iḍelli, yenna-d belli netta yumen belli ad d-tuɣal la JSK, ad tizmir ad tqabel tilufa. D acu, llan wid yeqqaren tezmer, elle risque, la JSK, elle risque la relégation. Takini aṭas n wid ur yebɣan ara ad xaṭren ɣef wayakini, nnan-ak ilaq des décisions rapides bac ad tefru temsalt-akini, terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, la tendance, c'est la colère, zeɛfen, zeɛfen wid yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, iḥemmlen la JSK, Ur sen-teɛǧib ara lḥal akkenni, bien sûr, ula d nekkni, en tant que supporter, xas nḥemmel ad nehder en tant que journaliste avant d'être supporter, axaṭer il faut équilibrer lhedra d tama d tayeḍ, pour ne pas, ad s-nini, bac ad nwali avec lucidité timsal. Donc, nenna-yas, donc, nekkni nettawi-d akkagi, tella la tendance, nebɣa, bien sûr, ula d nekkni nesɛa ṛṛay-nneɣ en tant que supporter, mais nenna-yas axir ad neqqim kan dans le cadre de journaliste. Seg-i ad awen-id-awiɣ akkit un éclairage global, llan wid i d-yettcetkin akka, les réactions qqaren-d akkagi, keččini akka, keččini akka. Netta dɣa nekkni, on essaie d'être, amek i s-qqaren, ad d-nawi un éclairage, c'est-à-dire ad d-nawi amek i yettfekkar waki d wakini, nesdukul-d akkit d acu i ttwalin, bac kul yiwen ad yefhem timsal ar wanda tteddunt. Timsal ttwaɛeqdent aṭas, axaṭer tura ad as-tiniḍ ad d-tawiḍ une société nationale. Et la société nationale, meḥsub, tezmer ad tefru tamsalt n la JSK akka di teswiɛt-akini? Yeṣɛeb lḥal, ur tezmireḍ ara ad tɣamreḍ, ad s-tiniḍ awi-d la société nationale. Axaṭer yezmer lḥal ad d-taweḍ la société nationale, ad d-taf, xas ad d-tawi idrimen, ad d-tuqem, mais sur le plan technique, mbeɛd ur ttizmiren ara ad qablen tilufa. C'est un vrai problème. Diɣen, mi ara d-truḥ la société nationale, anwa ara d-tawi, sur le plan technique, sur le plan, diɣen, amek i s-qqaren, mačči technique kan, sur tous les plans. Les responsables ara yesselḥun tarbaɛt, amek, wa ara iqablen, anda ara d-awin, anwa ara d-awin. Axaṭer une société nationale ma teṭṭef la JSK, d nettat ara d-yawin le DG, ara d-yawin le secrétaire général, ara d-yawin même les employés, tezmer ad ten-tbeddel, ur tezmir, donc, yezmer lḥal mačči d wid yessnen la JSK. D lɛali, c'est une société nationale, comme asmi tɛedda dakini, nni mi qqaren Sonelec-Zik, yeqqlen d l'ENIEM mbeɛd, bien sûr. Donc, d lɛali ad tili une société nationale. Mais la société nationale, yeɛni, rien ne garantit belli ça va réussir. D waki kan i d aɣbel gar iɣeblan i d-yellan. Donc, d acu ad d-nini? Ad d-nini, tura, ad nerju akka kra n wussan, imahat ilaq ad d-ibin kra. Jusqu'à présent, menɣir une réaction i d-yexdem Yazid Yarican iḍelli zdat tɣamsa, anda tamezwarut yewwi-d awal ɣef les joueurs, yenna-d llan kra ur stahlen ara, neɣ ur stahlen ara, neɣ ur zmiren ara ad uraren, en quelque sorte, di la JSK, yenna-yak, imi ten-iwala amek i tturaren, donc yewwet-d deg-sen. Yewwet-d surtout, yenna-d, xas yesteɛref ɣef yiman-is, yenna-yak, wwiɣ-d de l'entraîneur José Riga, le Belge-nni, yenna-d belli ayakini din i tella lɣelṭa, ur yexdim ara la préparation akken iwata. D ayen yeǧǧan, umbeɛd xesren tlata temliliyin, umbeɛd tlata temliliyin-nni qqlent c'est un poids ɣef les joueurs, yeṣɛeb fell-asen bac ad qablen ɣer zdat, bac ad d-uɣalen, xas akken i rebḥen di Claɣem Lɛid, meɛna mazal aɣbel yettezzi f iqerray-nsen. Umbeɛd, bien sûr, ad tili une tension, nwala iḍelli uqbel timlilit, uqbel timlilit, ffɣent-d kra n ttṣawer di la page Facebook n la JSK, nwala les joueurs kecmen-d mnirbi, nwala les photos-nsen, tzemrem ad truḥem, ad d-twalim les photos-nsen, ad ten-twalim belli kecmen-d, déjà kecmen-d très inquiets. Donc, ilaq ad tili la joie, la joie de jouer bac ad rebḥen. U diɣenni, ma tella akkenni la tension les joueurs, kul yiwen yeqqar ur ilaq ara ad t-id-iwali le public d netta i d ssebba. Alors kul yiwen ad yekkat amek ad d-yesbeggen iman-is. Umbeɛd dinna, le jeu collectif ur yettili ara akken yettlaqa, d ayifi, umbeɛd txeṣṣer terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, iḍelli tella-d la seule réaction n Yazid Yarican, yewwi-d ɣef waya, yewwi-d ɣef José Riga, yenna-d, donc ur yexdim ara la préparation akken bɣan, yenna-d mačči akken bɣan, akken iwata, yenna-d diɣenni ayen yeɛnan Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay ajdid, yenna-d netta yexdem lxedma-s akken yettlaqa, il n'y a aucun problème di temsalt-akini. D'ailleurs, umbeɛd akka ciṭuḥ ad awen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna, amek i s-qqaren, Yazid Yarican, ad t-id-nwali, ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Uqbel aya, bien sûr, ad d-uɣaleɣ kan ɣef temlilit n yiḍelli. Heureusement, niqal tella-d lhedra, imahat yiwen umyurar yezmer lḥal ad as-suspendun, d le capitaine akk s yiman-is n la JSK. Donc, d'ailleurs, yewwi un avertissement d Ḥerrak pour y contester akken i zdat l'arbitre nwala-t. Taggara, ass-akin yeffɣent-d la commission de discipline, ur suspendin ara Ḥerrak, c'est déjà ça de gagné. Axaṭer tura, avec le problème l'infirmerie n la JSK, attan d yir lḥala diɣen. Les joueurs lɛali, atnad wa blessé, llan wid iblisin, llan wid diɣen mazal ur ssawḍen ara niveau-nsen. Balak kan Ben Yusef i nwala yeqqel-d, ça va, yexdem cwiya lmejhud-is, xas ikcem-d cwiya mbeɛd, taggara, iban belli netta il a un peu quand même, xas akken yebɛed acḥal n lesnin ayakini, taggara yeqqel-d yurar akken iwata, neḍmeɛ ad ikemmel kter, u ad d-yuɣal le meilleur niveau-ines. L'infirmerie n la JSK, Nezla, iruḥ malheureusement yeblisi, ad iɣib aṭas, Suyad diɣenni, rnu-yas Buḥekkak, rnu-yas Crayṭiya iḍelli diɣenni, niqal yeblisi yeqqel-d, iḍelli diɣenni yeffeɣ yeblisi, rebɛa yimyuraren. Voilà lḥala, donc, la JSK, Buɛaliya yebda yettuɣal-d, meɛna mazal, Sanogo ur d-iban ara iḍelli, ur t-id-yessik ara Ɛemrani, ur t-id-yewwi ara. Voilà, ma d Ouattara, Ouattara, deg mi d-yuɣal, il est isolé. Isolé di l'attaque. Ur ssawaḍen ara ballon. Wamma yessen ad yurar, yetturar mliḥ Ouattara. Yetturar mliḥ, d acu les camarades-ines ur ssawaḍen ara ballon. Ur ssawaḍen ara, axaṭer le milieu akked les ailiers ur ssawaḍen ara aballon bac ad d-yawi. Voilà, yella diɣenni un peu d'individualisme, kul yiwen yekkat ad yebɣu ad d-yawi d netta le but, la preuve deg wayakini, imi ara d-yaweḍ ad yili un penalty neɣ kac ḥaǧa, chaque fois ad tettafeḍ ttemsazzalen kra bac ad t-tirin d nutni. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Donc, la commission de discipline, d acu txeṭṭa am la JSK, am Lmuludya n Lezzayer, txeṭṭa-ten ad xellṣen 60000 n dinar, 6 millions, ɛla ǧal l'utilisation des fumigènes. Voilà, lmeḥerraqa, lḥerraqa, neɣ amek as-nini, ittuqamen les fumigènes. Bon, s trumit yeshel ad t-ini, s teqbaylit, ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ. Donc, c'est pour la deuxième fois, donc c'est une récidive, 60000 dinars i kul yiwet terbaɛt. Mačči ḥaca nutenti, Larebɛa, CSC, CRB akked Lmuludya n Wehran ttwaxeṭṭant akkit. Donc, acḥal trebbuyaɛ? Setta trebbuyaɛ. Donc, xeẓrew setta trebbuyaɛ sur acḥal trebbuyaɛ? 16. Donc, setta trebbuyaɛ ttwaxeṭṭant pour, ɛla ǧal les supporters-nsen sxedmen les fumigènes. Voilà, CRB, plus que ça, c'est d aḍeggar les projectiles ar daxel n unnar, d ayen i s-yefkan donc une mise en garde, u ad xellṣen 20 melyun ɣef le jet-nni, le projectile ɣer daxel n unnar. Larebɛa nettat xeṭṭan-tt s 30 melyun ɛla ǧal l'entraîneur en chef ulac-it, xas akkenni ulac l'entraîneur, donc Larebɛa, imi ulac, ɣelṭeɣ, ruḥ ad ɣelṭeɣ, ad d-iniɣ akka شي حاجة. Larebɛa texṣer zdat CSC, Larebɛa ur tesɛi ara l'entraîneur en chef, ulac-it. Donc, voilà. Lbeyyeḍ, suspendu l'entraîneur-ines pour contestation, ma iɛeddan commission de discipline. Xencla d président-ines ara i suspendun, ma iɛedda zdat la commission de discipline. U llan xemsa n yimyuraren n trebbuyaɛ yemxalafen, mačči d yiwet ad s-id-iniɣ, wid nutni suspendus pour contestation. Tura, il suffit ad tkontestiḍ ciṭuḥ, l'arbitre ad k-yefk l'avertissement, tesɛiḍ un match de suspension. C'est pour ça neqqar-d i yimyuraren n la JSK, ilaq ad ten-sfehmen définitivement. La contestation, les arbitres, d aɣbel kan ara d-tawiḍ i terbaɛt-inek, ad k-suspendun, ma yella uḥwaǧen-k contre l'équipe n la JS Saoura neɣ kac ḥaǧa i d-itteddun ass n ssebt. Donc, ad k-suspendun, lweqt ideg llan les blessés, amek ara yexdem Ɛemrani, amek ara iqabel tilufa. Donc, voilà d acu i d la commission de discipline, d acu i d-tewwi ɣef temliliyin i d-yellan iḍelli akked sdiḍelli, akken teẓram. Donc, voilà, xaṭi, nniɣ-awen siwlet-d s ttawil n Viber, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel s ttawil n Viber, ma yebɣa ad d-yawi awal, il y a pas de problème, u ad d-ixdem appel vidéo, ad t-nwali, ma tebɣam ad d-tilim, d tigi d les règles nekkini ɣur-i, ma ulac, ce n'est pas la peine, akken qqaren, ce n'est pas la peine ad nuqem, ad nerẓ aqerruy-nneɣ wway gar-aneɣ. Kul yiwen, il vaut mieux, xaṭer ẓriɣ lḥala, yiwen il peut être amené ad d-yawi yir awal neɣ kac ḥaǧa, il vaut mieux pas, il vaut mieux éviter leḥwayeǧ-akini, ur sent-zmireɣ ara nekkini. Il faut assumer. Yebɣa yiwen ad d-yaki, ad d-isiwel s ttawil n Viber, ad t-id-nesɛeddi, ad nwali anwa i d-issawlen. Voilà, surfut-iyi kan, ad qeɛdeɣ nekkini. Dqiqa kan. Voilà. Nniɣ-awen, donc, voilà, timliliyin i d-itteddun tura, bien sûr, la 11e journée, la 11e journée, la JSK ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura. La JS Saoura ad uraren dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 6 n tmeddit, ass n ssebt 12 novembre. Voilà. Donc, c'est, donc, ẓriɣ ara, Saɛid, ilaq ad d-ifk l'appel vidéo. Ma yebɣa ad d-ifk l'appel vidéo. Azul, azul. Azul. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Allô? Oui, lɛeslama. Allô? Akin selleɣ, akin selleɣ. Heddreɣ-d yid-k, ur smeḥsis ara anda nniḍen. Semmeḥ-iyi a Dda Muḥemmed Saɛid, aql-i ur sliɣ ara mliḥ, dqiqa berka ad regliɣ écouteur-agi. Ilaq ad d-tefkeḍ l'appel vidéo. La vidéo. Efk-aɣ-d udem-ik akin nwali. Ah, maɛli a Dda Muḥend. Voilà. Voilà. Soit, ulac. L'appel vidéo. Akkagi. Ulac. Voilà. Autorisé, ha. Ulac. Ɣas autorisé, ur sɛiɣ amek. Ah, ulac, ulac. Aql-i ttwaliɣ-k. Ah, nekk ur k-in-ttwaliɣ. Ah, raju. Raju ṭra. Ah. Ah, nekk tettwaliḍ-iyi, ah, kečč ur k-in-ttwaliɣ ara. Raju ad xedmeɣ akkagi. Nekkini, ad k-ttwaliɣ a Dda Muḥend. Ah, ala, tura atan waqila tqeɛɛed ciṭuḥ. Ur k-in-ttwaliɣ ara, xaṭi. Ah. Je suis désolé, ur k-in-ttwaliɣ ara. Ah. Voilà, ur ẓriɣ ara. Ah, bah, c'est dommage a Dda Muḥend Saɛid. Ah, ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ɛiwed-d s l'appel vidéo directement. L'appel vidéo directement. Voilà. Ah, très bien. Ɛiwed-d avec un appel vidéo. Maɛlic a Dda Muḥend. Maɛlic. Voilà, maɛlic, ṣaḥa. Merci. Maɛlic, maɛlic a Muḥend. Merci. Merci a Dda Muḥend. Merci. Aya, bslama. Donc, voilà, Saɛid, ma tebɣam ad tessiwlem, siwlemt-d s l'appel vidéo, tebɣam ad d-tekkim, wa d-tinim ṛṛay-nwen, voilà. Donc, la JSK ad turar nettat akked la JS Saoura ɣef 6 tmeddit, neḍmeɛ tikkelt-akini ad terbeḥ. Au moins, ad d-tuqem. Sya, ur ẓriɣ ara ma d-iɛiwed Saɛid neɣ xaṭi. Ma ur d-yettɛawad ara, walaɣ diɣen wid d-yessawlen dihina. Ma ulac, on sera obligé ad neḥbes le Viber, hein. Ma yella d-ɛiwdeḍ, c'est le moment, ma ulac ad ḥebseɣ le Viber. Bac akkenni ad nsel i Yazid Yarican, d acu i d-yenna ass-agi. Voilà. Donc, ad nsel i Yazid Yarican, d acu i d-yewwi ass-akini ɣef, surfet-iyi. Voilà. Yewwi-d awal iḍelli netta, donc, ad s-id-nsel Yazid Yarican d acu i d-yenna. Ad s-id-nsel. انهزام آخر. على كل حال، هو نطلب السماح من les supporters تاعنا، que le club هذا راه traverse une période très très difficile. في les moments هذوما الحل الوحيد هو la mobilisation، هو راهو في يد les joueurs، donc راهو ما راهو في يد الإدارة. Un président ما يقدرش يدخل للستاد يماركي ولا ما، je pense que الحل أنا ما راهوش في يدي أنايا، ولا راهو في يد المدرب. المدرب راهو يخدم خدمته convenablement. Les joueurs, peut-être, ils ont la peur au ventre, peut-être راهم sous pression, peut-être il y a des joueurs, il y a des joueurs qui savent pas باللي ils portent le maillot de la JSK. بالك كبير عليهم شوية، je le dis clairement. ان شاء الله دوك هاتيك واش، دوك هاتيك الحل الوحيد هو الخدمة، mobiliser les joueurs، وان شاء الله avec l'aide des supporters, chose est sûre que هذا الفريق هدايا ما راهوش رايح يريح في هذه المرحلة هدايا، في هذه المرحلة هذه. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله on va revenir. هذه هي. الأمر اللي ما مشاش، peut-être c'était ma faute en choisissant l'entraîneur اللي جا، اللي كانت عنده كاع الصلاحيات وكانت عنده كاع الامكانيات ودار une préparation، اللي كان عنده الوقت باش يدير une bonne préparation. بالك الغلط تاعي هو كان بالك كان المدرب السابق جوزي ريغا اللي بدا البطولة بثلاث انهزامات. بالك هذيك هي اللي اثرت على اللاعبين، ولاو يلعبوا sous pression، ولاو يلعبوا خايفين شوية. Peut-être à mon avis باللي هذا هو Concernant les recrutements, président, شفنا كاين بزاف les joueurs جاو في JSK، ما شفناهمش مين يلعبوا، كيما مجاهد، كيما Par exemple, donc, انا، donc les joueurs اللي راك تقول جابتهم JSK، كيما الحارس مجادل، نقول لكم باللي جاو la première semaine ils sont entraînés، ومن بعد il a eu une blessure. راهو il revient petit à petit، ما حبيناش ناخذوا ال risque وندخلوه باش يعاود يروشيتي. Donc le cas de Zerdoum, le cas de Zerdoum, انا je rentre pas في le cas de Zerdoum. حنا on a ramené Zerdoum. Zerdoum نعرفوا كاع الامكانيات اللي عنده، mais هذا يرجع للمدرب. C'est اختيارات تاع المدرب اللي راهو يشوف باللي actuellement زردوم il n'est pas prêt physiquement، tout simplement. راهو يخدم فيه، راهو يخدم فيه بزيادة باش ان شاء الله يعاود يولي زردوم من la forme اللي كان فيها. Coach عمراني كيفاش تشوف انت؟ Coach عمراني، ال coach عمراني راهو يخدم في خدمته، ال coach عمراني النهار بدا ربح. Donc هاد les résultats، انا ال coach عمراني il a tout mon soutien. انا نشوفو فيه راهو يخدم، راهو يمد في الحلول. الله غالب، بالك c'est une، ما على باليش علاش ما مشاتش، mais chose est sûre que le club ان شاء الله reviendra en force ان شاء الله. راكم تستناو في الميركاتو يعني pour ramener d'autres joueurs؟ Bien sûr، هادي c'est le choix نتاع l'entraîneur، mais راهو جاي الميركاتو. الميركاتو على كل حال ما يسمحلناش نجيبو اكثر من ثلاثة لاعبين. من الميركاتو ان شاء الله on va voir، ونشوفوا واش نديروا. يعني بالك les joueurs الاصابات، بعض اللاعبين. دوك تكلم على الاصابات ولا ماشي اصابات، عندنا deux ou trois joueurs par poste، donc انا ما ندخلش في هذه نتاع الاصابات. اصابات كاين لاعب واحد اخر راهو يحمل قميص شبيبة القبائل، وان شاء الله chose sûre اللي ال club هذايا لازم juste une mobilisation من عند الجميع، parce que ما كاش حل واحد اخر. C'est دوك ولا كاين حل في زعما نقولوا الادارة هي شغل هي المشكل. انا je suis prêt à partir، ما كاش مشكل كاع. الشركة الوطنية انا نوجه نداء، شوف، انا نوجه نداء مباشرة باللي الحل الوحيد نتاع هذا الفريق لازم له شركة وطنية كيما بعض الاندية على كل حال الجزائرية اللي رانا نلعبوا في ال championnat معاهم، عندهم شركات. Donc انا قلتها à maintes reprises باللي c'est pas légal، ماشي عدل هذا وين فريق تمدلو كامل الامكانيات وتمدلو الاموال باش يسير وتمدلو يسير كيما يحب هو، وفريق كبير وعريق كيما شبيبة القبائل تخليه. لو كان نحكي لكم على la situation شغل واش راهو يعاني بها ال club هذايا financièrement، بالك تقول هذا الانسان هذا راهو يكذب. والسلام عليكم. الشركة يلزم يغادر؟ ما في حالة ما تجي شركة، شوف انايا اللي يجي ويمد le plus، يجي انسان واحد اخر في بلاصتي مرحبا، تجي شركة avec grand plaisir. انا جيت للفريق هذايا حب للفريق هذا، خدمت بنيتي وخدمت على واش راني قادر نخدم. وحاجه واحدة اخرى دركاتيك، même تجي شركة مرحبا، تقدر تجي الشركة هذه، انا في الثانية هذيك نروح ونريح مشجع لشبيبة القبائل، وشكرا. صح. Voilà, teslam-as-id, donc, d acu i d-yenna Mass Yazid Yarichène. Akka wen-id-nniɣ, yenna-d José Riga, d netta, am wakken yellum fell-as, belli d netta i d, am wakken irraṭi la préparation n terbaɛt, umbeɛd ixṣer tlata temliliyin, tidak-nni mazal ẓẓayit ɣef les joueurs, deg yimir ttaǧǧant-d les effets-nsent ɣef les joueurs. Yewwi-d ɣef les joueurs kra, donc ur ssawḍen ara ad d-fiqen belli tarbaɛt n la JSK d kac ḥaǧa, mačči am trebbuyaɛ nniḍen. Yenna-d tura d acu ilaqen, il faut une mobilisation. D acu la mobilisation? Ur neẓra ara, ur d-yessefham ara mliḥ. Yenna-d il faut la mobilisation de tout le monde, tous les joueurs. Am wakken yenna-d, yeɛni, la direction, d acu yezmer ad texdem la direction, mačči d nettat i ileɛben sur le terrain. D acu kan, bien sûr, yeɛni, la direction nettat i d-ixeyyren les joueurs, takini, il reconnaît indirectement imi d-iwet di kra n les joueurs. Donc, yenna-d nekkini, qebleɣ ad ruḥeɣ, ma yella truḥ-d une société nationale, bien sûr, c'est logique diɣenni. Voilà, teslam-as-id, ɛla kulli ḥal, donc, d waki kan i nezmer nekkni ad t-id-nini, ur d-nerni ara awal sennig wayeḍ, akken s-yenna winna, čč awal, yenna ččiɣ-t, rnu-d d acu ara d-ternuḍ. Voilà. Donc, ad nečč awal, ad neḥbes kan dagini, berka-yaɣ. Uqbel kan ad nruḥ, wulfeɣ ttawiɣ-awen-id, mazal ad nuɣal, mazal ad nuɣal deg wussan i d-iteddun, axaṭer ad d-ilint des réactions. Aṭas n wid i d-yewten deg les anciens joueurs n la JSK, nnan-d acu ɣef i ssusmen, au moins ad d-awin awal, ẓran la JSK lḥala ideg tekcem, au moins ad d-awin awal, ad d-inin ṛṛay-nsen, d acu ilaqen ad yettwaxdem bac la JSK ad d-tuɣal ar umkan-is, ur tkeččem ara i le danger-akini, ma txeṣṣer akka txeṣṣer, umbeɛd netta yeqqar mobilisation générale, tezmer ad d-tili une démobilisation générale. Donc, ma tkemmel akka ad txeṣṣer, c'est une démobilisation ara yeḍrun. Donc, pour remobiliser, d acu ilaqen bac ad mobiliser les joueurs? D acu ilaqen? Ilaq ad ɣ-t-id-yessefhem Mass Yazid Yaricen. Qu'est-ce qu'il faut pour remobiliser les joueurs akini bac ad leɛben mliḥ? Est-ce que les supporters ad xedmen kra di lfayda n les joueurs? D acu ara xedmen? Donc, ilaq, il faut expliquer d acu yebɣa ad d-yini par la mobilisation akini, xaṭer tiswiɛin xeddmen des déclarations les responsables, ur d-sefhamen ara d acu i bɣan derrière, deffir n wawal-nni imi ara t-id-inin. Nniɣ-awen, llan wid i d-yewten di les réseaux ɣef les anciens joueurs, acu ɣef i ssusmen, acu ɣef ur d-ttawin ara awal ɣef lḥala-yakini. Donc, même les journalistes, qlil wid i d-yettkumantin de façon objective timsal. Llan wid nekkni ttlumun-aɣ, nnan-d acu ɣef ur d-kkateḍ ara i la direction, nekkini le rôle-inu mačči bac ad d-wteɣ ama i la direction akini, am tin iɛeddan, am tin ara d-yuɣalen. Nekkni neqqar-d d acu i nwala, d acu i nobservé, d acu i nwala ixuṣ. Umbeɛd dinna, mačči nekkni ara yinin ma yella ad yettixer Yazid Yarican, neɣ ad d-yuɣal Crif Mellal, neɣ dihin da. Mačči d le rôle-nneɣ wakini, waki d le rôle des actionnaires de la société, d nutni ara yuqmen. Le public, la JSK, bien sûr, c'est normal, yezmer ad ycontesti, ad iprotesti les réseaux sociaux, ad critiquin, ad wten di lḥala-yakini, c'est normal, axaṭer tettqelliq. Nekkni, à titre privé, à titre personnel, bien sûr, ttqelliqeɣ, ur nebɣi ara nwali tarbaɛt n la JSK ad tṣubb à la Ligue 2 neɣ ad truḥ à la division inférieure, akken teḍra i Lqebba, i teḍra i Lḥerrac, i teḍra i l'USM Blida, i la JSM Tiaret, l'ASMO, akked tiyaḍ nniḍen, aṭas n trebbuyaɛ i iṣubben ar tura, ruḥ err-itent-id bac ad tent-id-terreḍ ad d-uɣalent ɣer la Ligue 1. Ilaq ad tcerweḍ merriɣet, akken qqaren imezwura-nneɣ. Dɣa, imi d-nniɣ akka, ad tcerweḍ merriɣet, newweḍ-d ɣer isefra, mačči isefra, inzan, inzan i ɣ-id-ixdem-aɣ-d yiwet tektubt Ḥsen Merric, d lɛali ad tt-id-taɣem. Chaque fois ad awen-tt-id-ttɛawadeɣ, Ḥsen Merric, taqbaylit s yinzan. Voilà, s yinzan. Ass-agi xeyyreɣ-awen-id yeɛni waḥed n rebɛa. Ad bduɣ amezwaru, yenna-yas: ayen d-yekkan deg usaɣur d abaɣur. Ayen d-yekkan deg usaɣur d abaɣur. Mizzewt, axaṭer ttxeyyireɣ tiswiɛin. Fhem ya lfahem. Yenna-yas: ayen nesselmed, wa yettut, wa yettazut. Ayen nesselmed, wa yettut, wa yettazut. Ayen tzerɛeḍ ara tafeḍ. Qqaren diɣen, ayen tzerɛeḍ ara tafeḍ. C'est vrai, tzerɛeḍ kac ḥaǧa, d winna i k-id-ifken, ad k-id-yerr d acu i tzerɛeḍ. Yenna-ak: at uqermud, at uqermud akk inu, at lesḍuḥ, at lesḍuḥ, sṭeḥ, at lesḍuḥ n Belqasem. Xaṭer n Belɛid bac ur s-qqaren ara d nekkini. Donc, at uqermud akk inu, at uqermud akk inu, at lesḍuḥ n Belɛid. Qqaren-ak diɣenni ɣef ṭṭlaba, ɣef winna takit, nnan-ak areṭṭal, areṭṭal d gma-s n ddel. Areṭṭal d gma-s n ddel. Voilà, d wikini i d inzan i d-xeyreɣ, neɣ les proverbes i d-xeyreɣ i wass-akini. Wen-iniɣ yeǧǧa-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ le générique, neɣ, bien sûr, le nouveau générique. Voilà, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.